Tabi peninga selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Au endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita enda nemu ni maya ni peluang dia endur aku bisi peluang bisi masa dia meh endur aku ngenatai ke cherita ngagai kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya kita ke nuduk kediri lebih agi baka sehari tu hari minggu nemu aku. Ari kita diau nyadi ke engka masa ke bisi peluang ke bisi kena aku becherita kita ngambi ke bisi kena kita nunga kupi kita ngalih meh kelemai tauka meh ke tengah hari tu pia ku aku. Nyadi ngambi ke kitai enda entu masau peluang kena aku becherita nyadi tak ka terus ngenatai ke cherita. Mugang ba tusun ke 23 ngagai kita ngalih hari tu. Nyadi tusun ke 22 peninga cherita Mugang deleka ke aku naka bala sida balan iya ke ba rumah Jimbai ngayau begulai enggau Mugang. Udah mujur lalu mulai kediri ke rumah, datai di rumah sida lalu manjung madah kediri datai lalu mujur ngempas ke rumah. Kenu ko. Nyadi maya nya sida serumah endang udah nemu ngelala panjung sida nya tadi lalu beterudus semua orang besedia bebai ke utai kena nyambut. Antu pala. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Amat tak penuh tanyu endur beripa ke laki tauka menyadi diri ke datai bebai ke antu pala laban gagit ka nyambut nya. Nyo nama deh maya sida ke datai beperening peda. Gaga amat meh orang bukai ari ulu ari ili sida serumah dia nyambut pala iya ke ulih laki ulih menyadi sida iya. Tang utai ke nyelai kenu ko cherita udah indai tudah balan nyambut pala iya ke debai balan Limau enggau anak tuai rumah Jimai. Agi gining-gining seduai tu. Beperening ke orang sebelah tengah laman. Orang nyudah ambih niki agi meh seduai tu panjai rekung nyengau. Nyadi meda dua iku nya baka nya. Orang bukai lalu nanya sida serumah dia. Ndai endo. Nama utai ke agi diperati ke kita deh udah niki magang bala kitai. Pia deh ko sida iya, nya pala udah datai derumah tu magang udah tiki ke. Bintu ke utai bukai menarai utai bejengau dia agi. Pia deh ko orang ngerara lada enggau limau. Enda nemu nama utai ke agi ka diperening dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita. Limau tu ka nemu-nemu utai ke danti lada. Nyadi lada pan bekenya ka nemu-nemu utai ke jengau tudah limau. Nyadi bela nyengau enggau ati ke asa meh seduai nya. Nadai utai ke danti seduai nya. Nadai ne peda. Meda bekenya kenu ko cherita laban orang nya udah ngangau tama ke ruai. Antu pala udah tiki. Seduai iya lama diri nya dia tadi. Tama ke bilik tak ngerejat. Seduai nya tadi nya tebela ngerejat ah. Lada tama ngagai bilik sida iya, bilik tuai rumah Jimai. Nyadi limau tama ngagai bilik sida balan. Bilik iya nya bilik bala. Balan tu menyadi iya. Nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita dua iko tu ke tama ke bilik lalu enda pansut. Orang gaga ke antu pala ke ulih berintu ke utai ke dempa ngambi ke bisi dek gaga ke sida ke pulai ngayau seduai enda pansut. Meda nya enda pansut. Nya meh Balan lalu bejako, Ndai nama deh imau utai ke dikeringat ke dek nyemai nyungai pansut nyu enda begagai enda berami enda bebuti enggau orang. Baka ke enda sinu ke enda rindu ke meda utai ke ulih bala kami ke datai ngayau. Peda deh kala kitai beketu ngelama tu mujur belama mengayau tang bisi ga kitai siku dua tinggal ba menua munsuh. Nyadi sekali tu tak ukai disebut mujur agi belala bepantap. Empai entu ngesai ke bulu siga iya aku. Pia deh ko Balan munsuh nyudah mih laban Mugang. Nya meto asai ke agi ka belama begulai enggau Mugang. Pia deh ko Balan tadi nyebut. Besai nyawa Balan tu tadi ke munyi nya. Ni ni Mugang nadai enggau kita pulai deh. Pia deh ku Limau. Oh nya beduduk deruai legi becherita. Pia deh ko Balan meda baka nya. Nya baru Limau pansut ke ruai. Ndai ka enda ninga cherita tudah Mugang. Au. Udah nya bai ringan redup-redup kaki dentak ka tama ke bilik. Ninga orang ka madah ka cherita Mugang. Pansut meh peda kita tu. Nyadi pia mega tuai rumah Jimbai selalu nya anak iya, iya ke nama Lada tu regas amat. Enti pulai ngayau semua enda indai iya nya jelawa nya kenu ko cherita enda entu kiruh udah ke nyambut pala ulih laki iya deh ulih jimbai tak lada mengintu utai ke dempa semua berangkut pemakai ke ruai enti orang pulai ngayau bela makai deruai enti berami iya ngintu utai tak maya nya ringat ga tudah lada parai kitai. Berebut ki laki dua iko tepelaba aku. Tang iya ke udah bulih agi dulu su ari tu sebedau nurun ngayau sigi limau. Nyadi indai lalu nanya lapa dek tak lembau endo sakit bisi utai medih enda kala dek baka nya peda aku. Pia deh ko Jelawa, au Jelawa tu indai lada nyadi ninga indai tak nanya munyi nya. Iya nyo majek singut-singut enda nyaut indai iya. Tak ningkap meh enti baka bisi tilam ditu tak ningkap atas tilam nya laba aku. Malu enda kitai indu baka nya. Anang ke nya meh kitai. Ha. Nyadi meda lada tak singut-singut dinga indai iya tadi. Enda indai iya ibuh angka nya bisi utai medih pedih perut kini. Pansut keruai indai iya madah ngagai laki iya tuai rumah Jimbai. Angka endo bisi enda nyamai perut. Nya tak singut-singut nya di bilik. Awak ke anang achau awak ke ngetat ke engka nya pedih perut. Pia deh ko Jelawa bejako enggau laki tadi. Nama deh enda meh ibuh ke nya tadi. Nyadi sida ke deruai kenu ko cherita lalu majak becherita ke pengering enggau penegal Mugang lalu pemerani Mugang lebuh maya sida ke ngayau detusi magang. Derumah nya. Nyaa makin lama makin besai nyawa sida iya becherita ke Mugang. Amat tak baka jamah Igat Balan nah. Au enti sema tak diau enggau kitai ditu Mugang nya. Amat mujur amat menua kitai tu. Nadai orang berani ngachau. Pia deh ko. Cherita sida dia tadi kenu ko nyu makin lama agi makin besai agi nyawa sida iya muji Mugang. Raya pengering balan nya tang balan engka Mugang sigi ka mantai ke pengering diri dudi ga tudah balan maya sida ke ngalah ke munsuh deh enda kala dudi balan tu tang laban Mugang nya ka mantai ke pengering diri. Kepuah ka dipeda orang. Nya iya nyu ngering diri. Dulu dulu ari Balan. Pia ko. Nyadi Balan pen bisi mega becherita enda kala meda orang laki baka Mugang ngering merani nya. Tau enda deka ra. Pia deko. Nyadi nyu majak sida iya muji nya tadi. Limau pen nyu majak ke nanya nama enda dibai kita pulai kitu kini ke iya pia. Meda baka nya. Nya baru tuai rumah Jimbai becherita utai ke amat nyadi ngagai sida iya dia. Nya nyadi ninga apai iya tak becherita nyebut nama Mugang peda tak junuk junuk lada pansut ari bilik. Kenu ko. Lalu duduk ngimbai apai ke becherita dia tak. Amat baka ke mantai ke mua 10 sen. Lada tak duduk ngenung pia ke desuruk ke pending ngagai pala apai ke becerita ke Mugang nya tadi. Nya nyo jenuh iya ninga nya. Kenu ko cerita nyadi berengkah ari maya nya. Dia meh enda entu ka bepeda limau enggau lada tu. Haa laban seduai sama bela bisi ati ka ke mugang tang kati ku enggau apai lada tadi udah becerita amat-amat madah utai ke nyadi. Nyadi ninga cerita nya bisi rindu bisi tusah bisi gaga. Limau. Lada pan bekenya. Nyadi utai ke ngasuh ati dua iko tu bisi rindu ninga Mugang madah ke cherita bini iya udah ditaban ke munsuh. Gaga sida ninga nya. Peda kita pengenyai orang rindu tu. Laban enti nya amat ditaban ke munsuh. Bisi peluang. Seduai tu sapa entara seduai iya meh ngempu Mugang tu ila. Pia ko runding nya kebuah gaga nyadi utai ke ngasuh bisi tusah meda Mugang te nadai enggau pulai kia. Kebuah Mugang nadai enggau pulai kia iya ngerumban ka bebalas ke pemati entua iya siti. Enti nitih utai ke sebut Mugang ngagai Jimbai entua iya mati. Kedua Iya ka ngambi bini iya pulai iya ke dikurung munsuh ke benama Kebing. Nyadi utai ke disampi ke Limau enggau Lada tu endang sigi besampi ke bini Mugang nya mati seduai tu. Bisi temu orang cherita seduai tu tang diatu kitai empai empai datai dia kebuah orang nemu seduai tu bisi besambi ke nya mati ha ba ujung lagi bisi kitai ninga iya nemu nya pegila nyo leka kitai dulu sida tu ka udah besambut ke antu pala udah becherita ke pasal Mugang nya tadi kenu ko cherita nya baru lada limau. Ka jenuh nadai nyabak laban gaga ninga rita Mugang bini Mugang ke udah tangkap munsuh. Nemu seduai tu diatu Mugang nya ukai bujang udah bisi bini. Taja pan balan suba nadai madah laban ari jaku tuai rumah Jimbai tang seduai iya sigi agi ka amat sigat kini Mugang tu suba. Depelaba ka aku. Nyu dua indu sida serumah nya. Pia ke ukai orang sengapa siko anak tuan rumah, siko menyadi raja berani. Orang ke ka kemugang. Ha. Leka kitai nyau. Kitai nyu ngenang sida mugang de menua din. Kenu ko cherita udah sida depadah kemugang. Entua iya nya udah mati dibunuh munsuh. Nyadi sida iya lalu nanam ulit. Udah ulit ditanam, Mugang lalu mesan sida bejaku enggau sida iya, ulit tu empai diketas. Pulai kitai ngayau ngemai pala munsuh iya ke munuh entua iya enggau iya ke nangkap bini iya nya pala dua iko nya kena ngetas ulit entua iya nya ila. Pia deka Mugang nyadi kenu ko Mugang lalu ngemai sida iya dia nurun ngayau. Nitih ka. Bekau munsuh ke udah dititih sida suba. Ukai enda sida iya bisi enggau nitih ke bekau munsuh. Apai Samai nya suba kediri aja sida bukai pulai. Nyadi nemu sida dini endur menua munsuh nya laban udah titih ke dulu. Nyadi kenu ko cherita beduduk ari nya enda entu tusah endur mugang ngiga menua munsuh tauka napat ke menua munsuh iya ke nangkap bini iya nya laban sida serumah nya bisi nemu. Nyadi mugang lalu ngemai sida iya. Nurun ngayau. Kenu ko cherita maya ke nurun ngayau nya rumah Banjang depadah debai sida iya nya laban tu endang ngayau deh. Ukai ka balas nya aja. Ti balas nya aja ipak sebelah kebun eh laban tu ka ngayau besai ka ngambi bini ke kurung orang nya. Ukai nya ulih kayau mit mit ne. Ha nyadi rumah Intang. Pan bisi debai sida iya ngai nyadi enda nya sigi dia anu sigi asal mugang suba deh nya. Ba suba ga sinyu deh apai empu tuai rumah indai tiong suba enti kita ingat. Nyadi orang nya udah nadai diatu rumah intang nyadi nya dipadah. Enggau sida ngayau, semua utai udah dipadah, aum udah chukup, laban tu berumban nadai lama timpuh sida pan lalu nurun. Nyo tu bejalai meh sida iya kenu ko cherita, enda berasai sida bejalai sida lalu datai ba. Menua munsuh. Kenu ko datai ba endur sida ke nikal suba. Ha? Nyadi sida bukai bisi becherita ditu nul kami bemalam suda suba nya udah semak amat nya rumah munsuh enda jauh ari tu. Pia deh ko bala sida iya. Iya ke naban ke bini dek naban ke sambai. Pia ku sida iya bejaku enggau Mugang. Nyadi kami bemalam nikal ditu mulai kediri laban ke udah semak enggau rumah munsuh. Nadai nemu entua de nya maya kami ke mulai kediri iya tak nadai enggau kami pulai. Ditu mendul iya. Angka iya tak mansang kin kediri aja. Asai ga kitai. Antik anak diri empu tangkap orang. Mati idup tentang tungkup niki meh ke rumah. Angka nyesai nya ati entua dek. Pia dek ko sida iya nyadi mugang bisi ngasai ke entua iya nya berani tang nadai chukup utai ke dikena. Nya. Kati ku enda deh. Enti enda berani ka mansang kediri aja kin, enda iya burung ke orang bukai nya. Orang bukai ke ka pulai. Uji enti orang bela takut, orang pulai-pulai ah. Iya endang sigi amat berani. Tang sayau iya nadai utai ke kena ngelaban munsuh. Ulah dengah orang meh. Nya. Nya nama deh sida pengetu dia nganti. Ari ke malam kenu ko cherita nya iya mah ari malam umbas iya meh maya nya kenu ko sida tu enda ngabas pengerapit rumah munsuh. Mugang tu udah mutus ati ka rapit ka enda ditiki iya meh rumah munsuh nya. Kenu ko cherita iya meh dini hari Mugang lalu mansang enggau bala sida laban ke mayuh orang bukai entudi Mugang ngagai rumah munsuh. Nyadi ngumba endar Mugang tu angka nya sigi udah bisi mimpi iya kini enda nemu kitai tang Mugang ke bejalai dulu kin kenu ku cherita sangkuh Mugang nya endang baka ke. Sigi ka mantai ke pengering diri. Tat dulu ari iya belama pegai iya. Bekeni ku megai sangkuh tat dulu. Ukai tak baka pegai kitai udah besedia ka numbuk sangkuh baka nya iya enda dasul ke dulu baka nya. Iya datai ba mua kuta. Bisi orang ke jaga kuta dia. Angka nya ngerembing ngerambing kuta kini kebuah. Orang nya tak enda meda Mugang bejalai dulu. Mugang ke bejalai dulu enta deh. Tak pansut ujung sangkuh Mugang ba mua kuta nya. Kenu ko cherita sida ke jaga kuta bisi ngempat iko dia. Sekali meda sangkuh amat tak mesai daun pingan. Iya ke pansut depeda tubuh empai depeda Mugang tu. Namun nya panjai kini sangkuh Mugang. Dia meh sida lalu manjung madah ka antu. Kenu ko kumbai sida iya antu sangkuh Mugang tu mayuh amat orang saru. Enti meda sangkuh Mugang nya aja sigi kumbai orang antu. Pama iya enti sangkuh. Kitai mensia tu nadai mesai nya dek mu daun pingan ukai tak mesai kertas tu ukai mesai tu iya. Besai daun pingan mesai nya mata sangkuh Mugang dini nak kumbai orang tu nyadi sida ke jaga kuta dia bisi ngempat iko lalu belanda niki ke rumah ngerari kediri. Nyadi dua iko iya ke dulu kenu ko cherita enda meh ulih tumbuk tudah Mugang. Nyadi dua iko iya ke dudi ulih ditumbuk Mugang. Tumbuk siko labuh siko tumbuk iya baru nyadi dua iko tadi sempat niki ke rumah manjung madah ka antu bisi ngachau sida ke jaga mua kuta. Nyo nama deh nyu beterauh sida iya madah ka antu. Nyadi ukai munsuh sebut sida tu antu. Nyadi ninga utai ke munyi nya tadi. Nyau beterauh ga sida ke derumah madah ke bisi antu. Au laban ke endang bisi ungun sebelah ruai. Enda tau disebut ke antu orang kelia. Sida iya nyau bela betabak ke selukai kenu ko cherita ngagai pedilang iya ke ba ruai. Laban antu, enti amat antu ditabak ke selukai sigi enggai angka nya kini. Kebuah sida ukai kitai Iban aja nemu ngena selukai tu semua orang au nyadi semua bansa ke bisi nemu kayu selukai sebut iya aja ke lain ukai selukai nyadi bansa kitai nyebut selukai iya ukai kayu ujan panas iya kayu ujan panas lain ge mipih kulit iya daun nya ko sama. Daun selukai nyuka baka daun kancham enti kita meda iya sebelah tanah. Ang mayuh ga enda nemu utai ke kancham ku aku tu. Nyadi maya nya orang nyau betabak ke selukai magang ngagai pedilang. Kenu ko cherita orang ke tinduk deruai nya. Nyadi orang ke dibilik pan ninga utai nyu chapuh deruai madah ke antu pansut magang-magang ke. Nyadi mayuh iya ke pansut tu laban utai panjui dipadah ke antu. Ukai tak bebai ke perengka kena ngayau. Nya utai ke dipegai deh. Utai ke endang dikena muru antu sida selukai nya. Bisi meh kedua iya kenu ko cherita nyu begiga ke engkerabun sebelah bilik. Nyo ngambi kena da peda antu. Utai malam nya tadi. Nyadi Mugang laban ingat ke jako orang ke madah ke iya suba ingat kita antu gerasi ke ba. Pulau nya tu. Nyadi bisi mesan iya suba. Enti dek bebalas ke nya mayung ngambi kami nyaup. Pia dek ko orang nya suba. Nyadi kenu ko cherita. Mugang enda iya ngira baru niki rumah ke iya baru dua iko udah dengah tadi. Iya pamat. Lalu manjung. Nyadi utai ke dikangau ke Mugang tu maya manjung nyu ngasuh bala kaban iya ke enggau iya ngayau nya takut. Laban utai ke dikangau ke iya ni diantu gerasi tuak tui antu raya buau nyada. Kita ke sigi nyaga ngemata nulung mandung aku datai magang. Tu aku bebunuh. Bebalaska pemati entua aku lalu ka ngambi bini aku iya ke ditangkap munsuh ditu. Pia deh ko Sampi Mugang. Kenu ko cherita. Nyadi orang bukai dini endang leput. Ninga sampi nyu ngangau ka antu. Kenu ko nyadi maya nya udah Mugang ke besampi. Munyi nya iya ke manjung ba tanju. Iya perlu tama ke ruai. Tama ke ruai kenu ko orang ke benung betabak ke selukai sebelah ruai ninga orang ke bejako entadi sida tekenyit nyu ukai antu. Tang lebuh sida iya malik ngagai Mugang, sangkuh Mugang nyau udah terengkah. Nadai sida tebalah kediri tepadah ke nyawa iya ke dentak ke Mugang, dentum ke Mugang ngena sangkuh iya nya deh. Laban amat besai. Enda ibuh ampuh mata sangkuh Mugang nya. Pama iya ngena charik dada deh mal ke nya. Rusuk sedandang empau utai ngemesai nya deh. Nyo. Nyo narai sesekali eh dentak ke Mugang enggau nya. Nyadi, enti menua tiga iku ke berintai dia kenu ko enti silap-silap begemau tubuh enti sigi ka ngerejang penyakit bumbus ah laban Mugang endang sigi tegal. Udah nya baru sida serumah nya manyung madah ke ukai antu endang munsuh ngalah ke rumah. Pia deka nyadi orang kinu lalu dasuh sida ngerari kediri nyadi iya ke tau enggau bepantap lalu bepantap enggau sida dia. Kenu ko cherita mayuh orang dia udah rebah nyadi bala sida iya ke ngayau kia nyelai amat ga maya nya. Nyu baka ke gilau-gilau munsuh enda entu meda sida iya tembut demal sida iya udah ga munsuh. Iya ke ba rumah nya. Nyo nama deh lama kelama sida empantap dia. Nyadi Mugang tu kenu ko cherita. Ka berati dini endul kebing nya nyimpan bini iya. Nyadi disadau meh meligai orang kelia tak simpan iya din. Haa nyadi maya nya Mugang tu enda nemu ni bagi rumah bilik kebing. Iya ka ngiga nya tang sigi rumah kebing temu dia laban bisi bala iya ke enggau nitih suba deh. Nyadi orang dia udah mayuh rebah laban sida Mugang agi ginau-ginau begiga ke dini enda orang kah bini iya. Laban enti nitih ke mimpi tak dikurung munsuh iya ke nama Kebing. Nyau lama kelama kenu ko cherita iya ke ginau-ginau pia betumbuk enggau orang enggau munsuh pia iya beratika dini bilik Kebing iya ke naruh bini iya nya. Nyau kepuas ari penyau tawas munsuh ba rumah nya bisi ke puluh iku enti bisi tinggal laban rumah ke panjai mayuh nya tadi tang mayuh agi iya ke udah rebah laban sida iya. Nyadi kenu ko cherita iya mari tawas dia baru mugang meda dua iku munsuh nyau begemal pansut siko pansut ari bilik tengah-tengah nyadi siko nya pansut ari bilik ke ngimbai nya. Nyadi seduai nya maya ke pansut keruai enda enggai jauh pangan diri. Nyadi ba runding Mugang nya meh orang ke nangkap bini iya. Ba runding iya aja tang iya ke ukai nya empai temu. Nyadi Mugang lalu enda chamang-chamang iya lalu mansang ngagai dua iko iya ke bisi dipeda iya seretai pansut nya tadi. Nyadi bala ke bukai kenu ku cherita agi bepantap enggau bala bukai bisi tinggal mimit laban bala sida mugang tu mayuh. Nyadi dua iko ke dudi pansut nya tadi rangkal seduai nya umbas iya pemesai nyadi mugang lalu nuju dua iko nya. Dua iko nya ngenung meda pemesai mata sangkuh Mugang nyadi kenu ko cherita. Seduai nya ngenung jam kitai pan madah ka aku umbas ga endur aku ngenung kediri neh mekang enda nya. Nyadi peninga au ka penda ngenung ditu ga aku au. Nyadi cherita Mugang ba tusun ke 23. Leka ka aku ditu nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru au ti ni maya aku ke bisi hari nyadi taja pia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih au selamat ninga ke cherita.